projekt 100 eestimaist ehet kingituseks Eesti Vabariigi 100. Juubeliks on jõudnud lõpusirgele. Ja võib öelda, et peaaegu, et 100 ehet on ka valmis tehtud. Neist kõik ei ole küll pildile jõudnud, lihtsalt sellepärast, et erinevad üritused, kus me oleme neid ehteid teinud, on olnud niivõrd sagimist täis et, ja rahval on huvi üsna suur olnud ning me ei ole jõudnud pilte teha, et kogu aeg on vaja kedagi õpetada või juhendada ja noh, ise tahaks ka mõne tehtede valmis teha. Projekti jooksul tegime erinevaid töötubasid. Esimese töötoa korraldas meile Monika Hint koordikambrist ja tema siis tegeleb ise täiesti luust erinevate tarbeesemete materjalide välja töötamisega ja ehete siis valmistamisega. Ja temas õpetas meid luust nikerdisi tegema. Ta kasutab üsna traditsioonilisi meetodeid. Selle võrra on kogu see tegevus üsna aega nõudev. Seda me ise nagu oma töötubades kasutasime vähe tema meetodeid küll, aga tema antud materjal. Ja toodan siis luust ja nahast, ka nahast esemeid. Ja hästi minu eesmärk on ka hästi selline keskkonnasõbralik tootmine, ma kemikaalid, et kasutab palju looduslikku vett, väikest kasutan tuuks. Ja et kõik see, mis ma loodusest võtan, et saan see sama puhtult tagasi. Külge. Ja miks ma seda teen, sellepärast, et oleks endal nagu põnevam ja et ka inimestel oleks lihtsalt valikult rohkem, sest neile meeldib see taime väga, see taime muster. Ja taimedega värvimine on selles mõttes tore protsess, et see on nagu igakord, kui selle eseme võtad välja, see on nagu puhkihade muna, et iial ei tea, mis võib tulla ja värvin siis peamiselt ikkagi Eestist korjatud taimedega, suvehuvalise kogun. Ja kogun ka sibulakoori ja aastaringselt siis müün neid taimedega värvitud esemeid, mis ma olen saanud ka kuivatatult müüa. Näiteks kui mul ikkagi kuldvitsa ei ole ja inimene tahab kuldvitsaga värvit, siis ma pean teadma, et ma olen see taimedega kuivatatud. Läti jahinestega siis Faasani jahil koos. Faasani jaht oli väga edukas. Hästi tore oli Läti jahinestega kohtuda ja jahidrooniks siis saime endale nii liha kui ka suled. Liha läks putti, aga suled leidsid kasutust erinevate ehete meisterdamisel ja unenäo püüdjate kaunistamisel. Et sulgedest on nagu võib-olla selle projekti jooksul väga palju kasu olnud. Selleks, et me teeme nendest sulgedest igasuguseid ehteid. Ja hästi tore on see kollektiiv, kes siin alati vastu võtab, hästi sõbralik, hästi avatud, hästi teemas sees. Lätlaste puhul on hästi lahe minu arust on see, et no, see hasart, mis siin jahil on. Nagu. Üks asja on hasart, aga teine on see koordineeritus ja kõik on paigas, kõik on vastavalt turvameetmetele, kõik nagu on läbi mõeldud, et siin ei lähe ehku peale ja kui keegi kuskil natukene libastub, siis sul noh, milleks öeldakse, et ära enam niimoodi tee. Ja et... ole sõba, ära tee niimoodi. Ja. Suht suurt toetustiim on ja mis on äge on ka see, et kui ikkagi nagu asi ei lähe plaani järgi, siis see plaan korrigeeritakse suht kiiresti. Kuidas täna öeldi peale esimest, teid ei olnud siis veel kohale jõudnud, läbi väikest sekeldust te jõudsite, aga esimene aju sai läbi ja siis kohalik, kes seda organiseeritus, et taamid ja härrad, kuidas nüüd otsedel öelda, aga esimene aju läks ühesõnaga natuke tuksi, õppige laskma ja siis teine aju oli siis see, et üle 50% rindadest
edasi käisime Virtsus põhikoolis, seal me tegelikult rohkem arutlesime jahinduse üle, rääkisime jahinaistest ning ma tutvustasin neile projekti. Kahjuks ei jõudnud sellel kevadel nendega ehteid meisterdama hakata, küll aga ma saan aru, et juba septembris olen ma siin oodatud ja teeme siis selle tasa, et hakkame unenäo püüdeid ja ehteid koos meisterdama. Ma arvan, et nende koolikülastuste juures on kõige tähtsam just see, et me tekitame oma juttude, piltide ja näidistega, me tekitame huvi noortele looduses käia ja ka otsida ja analüüsida ja kuulata ja näha. Projekti krooniks oli jahimeeste seltsi poolt korraldatud kokkutulek, kus jahinaistel oli oma telk ja meil oli siis ka oma töötuba, kus me tegime erinevaid ehteid ja just nimelt võimalikult looduslikust materjalist. Unenäo püüdjaid, käevõrusid, kaelakeesid, võtmahoidjaid, kaabunõelasid ja enamjalt kasutasime siis luutükikesi, hambaid, sarvetükikesi, sulgi ja unenäo püüdjad keerasime kokku pajuvitsidest. Ning jäimeste selts kutsus meid ka looduspäevale, mis toimus augustikuus ning ka seal, et me teeksime töötoa just meilt erinevate jahisaaduste vääristamise peale, ehk siis teeks neid samu ehteid ja unenäo püüdjaid. Ja muidugi seal oli ta veel populaarsem, sest sinna tuli lisaks jahimeestele tuligi erinevaid inimesi uudistama ja nii palju kui tüdrukud seal proovisid õpetada ja juhendada, siis neil ei olnud aega isegi ise, et juua sellepärast, et inimesi oli nii palju. Või ei puutu sellega niivõrd kokku ja tutvustada just seda osa, et jaht on natuke laiem mõiste kui ainult loomade küttimine ja tegelikult väga suur osa jahindusest on seotud looduses käimisega, looduses viibimisega, on seotud ka küttimisega, aga väga suur osa on seotud ka sellega, mida me teeme selle jahisaadusega. Ehk siis see liha läheb muidugi potti, aga üle jäävad tihti peale kondid, nahad, trofee. Trofee läheb teinekord seinale, aga sarvedest näiteks saab ka alati teha erinevaid medaljone. Saab teha amulette ja kõik sugu muid kaunistusi, et tegelikult sarvedest võib ehitada erinevaid pisikesi mööbliesemeid, laudasid ja muid sellised asju. Seda me proovisime tutvustada ka jahimeestele, et järjest enam proovida väärindada jahisaaduseid. Et ei ole mitte ainult lihapotti, vaid ikkagi on ka materjal, mis me sealt saame, on hästi praktiline ja seda tuleks kasutada.